Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV se, ni folloŋka kaŋ ga cimi laabaari fiza ga ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Donc mate kaŋ day araŋ go ga di iri wane écran wo boŋ, manti kala Tchad, Tchad no wane wo te. Jirbey go fahamandi kaŋ Tchad a si ga kaanu. Tchad président wo nda population wo si kaani, parce que population wo i go fahamandi kaŋ ngey mana yadda nda Tchad wane président wo, ngey mana yadda nda. I ne a hima ga ciiti cimi boŋ. No i go ga fahamandi danga mate kaŋ day araŋ go ga di iri wane écran wo boŋ. A na, comment on appelle, a na boroyaŋ convoqué kaŋ borey din hima ga poser candidat présidentiel. A na borey din convoqué, to, borey din wane borey, i ka noodin tribunal, amma borey din wane borey din, maana ekipo din wane borey, i sinda anniya kaŋ ga salaŋ. Kaŋ i sinda anniya kaŋ ga tu président wo se, Tchad président wo se, ifo no i te? Espadra no i day ka ngey wane mayey kole. Da ni ma sanni go ga te kulu, me go feerante. Donc, i wane mayey kulu, i na ngey mayey kulu kole. I ne ngey wo si salaŋ bumbo no. Laabaaro go ga fahamandi kaŋ Tchad laabiizey fatta, i fatta nda himma. I go ga fahamandi kaŋ care maray yaŋ te fattayaŋo ra gumo, gumo, gumo. I ne parce que ngey mana yadda nda président wo hinkuna, ngey mana yadda nda président wo suba. Yaadin no ɲa fo siney, araŋ ma gurjay araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter, yaadin no war ma to ɲa fo siney se.